uas peb tus tub muab xov xwm pub rau cov niam cov txiv tau mloog. Xov xwm nthuav tawm los ntawm news.com.au tias tsis ntev no cov pej xeem Victoria yuav txog tau txog li 372 dollar rau daim ntawv sau npe cash register rau xyoo 2025-26, thiab tsoom fwv yuav txo tus nqi rau sau npe tsheb 20 feem pua vim tias kev ua tsov rog hauv Middle East tseem txuas ntxiv ua rau cov tsev neeg nyuaj siab rau kev roj ncem siab. Qhov no tshwm sim tom qab tsoom fwv xeev Labor khiav lag luam tshaj tawm tias public transport yuav pub dawb caij dawb rau lub tsib hlis no kom tas thiab them li ib nrab mus rau lub xyoo no. Yog muaj ib txoj kev rau cov neeg nyob Victoria kom txuag tau nyiaj rau kev transport. Cov nyiaj rebate rov qab muaj txij li hnub tim 1 lub rau hli thiab cov tswv tsheb tuaj yeem apply kom tau txais li 20 feem pua ntawm ob lub tsheb register rau tus tswv lub npe. Tsoom fwv kwv yees tias tus tsav tsheb muaj ib lub tsheb yuav txuag tau 186 dollar thiab tus tsav tsheb muaj ob lub tsheb register yuav txuag tau 372 dollar. Qhov no lub tsheb yuav tsum register lub npe txij li hnub tim 1 lub xya hli xyoo 2025 txog rau hnub tim 30 lub rau hli xyoo 2026. Tus thawj Victoria Premier Jacinta Allan tau hais tias tsoom fwv muaj peev xwm them mus taus vim nws yog kev pab them nqi ib zaug xwb, txawm tias nws raug nqi 750 million dollar rau qhov no los xij. Xov xwm nthuav tawm ntxiv ib tug tub hluas tsav tsheb raug pom tias tuav ib rab phom cuav thaum tsav tsheb ceev ntawm txoj kev loj freeway thaum muaj kev sib cav nrog Melbourne sab qaum teb hnub poob. Tug neeg tsav tsheb tau tsav lub Mercedes ntawm Calder Freeway hauv zos Carrowreilly rau thaum tsaus ntuj hnub Sunday thiab raug liam tias tuav rab phom cuav thaum nws tab tom qhia lwm tus neeg tsav tsheb kom nres. Tub ceev xwm hais tias thaum muaj xwm txheej npau taws txawm koj txoj kev lub tsheb Mercedes tau tsav ceev dua. Xov xwm hais ntxiv Anthony Albanese tau qhia rau Seven News podcast tias nws npaj yuav taw hauj lwm ua tus thawj pwm tsav ntawm teb chaws Australia. Tus thawj pwm tsav kawg tau tawm hauj lwm raws li lub sij hawm yog Sir Robert Menzies thaum lub tim 20 lub ib hlis xyoo 1966. Txij thaum Menzies los muaj 15 tus thawj nom tswv tau raug tshem tawm ntawm txoj hauj lwm los ntawm cov pej xeem tshav party room los yog kev tuag ntawm Harold Holt tuag lub 12 hlis xyoo 1967. Xov xwm hais tawm tias tus thawj coj ntawm One Nation Pauline Hanson tau siv social media los khav txog lub dav hlau tshiab sexy thiab muab nyiaj pub dawb ntau million dollars. Tus neeg Queenslander muaj 71 xyoos tau qhia txog lub dav hlau ntiag tug Circle G7 tshiab tau pub dawb los ntawm X rau hnub Wednesday sawv ntxov. Hanson hais tias yuav tso cai rau nws mus xyuas ntau lub nroog hauv cheeb tsam. Lub dav hlau feem ntau raug nqi ntawm 1.5 million dollar thiab 1.9 million dollar thiab tuaj yeem ya mus txog tsib thaum yav tsis tau nres. Xov xwm hais tawm tias lub xeev tub ceev xwm tab tom nrhiav ib tug neeg tua phom tom qab muaj kev tua phom ntawm lub tsev xa lub tsev ua nkauj hauv Melbourne thaum sawv ntxov hnub Thursday. Muaj tsawg kawg li plaub lub suab phom tua ntawm Golden City Brothel los ntawm lub tsheb tab tom khiav thaum sij hawm 1 thaum 45 ntiag tiv tsoom sawv ntxov rau hnub Thursday ntawm txoj kev Clarke Street hauv zos South Melbourne. Cov phom tua raug lub qhov rooj laug thiab lub tsheb nres. Txawm li cas los xij tsis muaj leej twg nyob hauv lub tsev thaum lub sij hawm ntawd, thiab lub tsheb tsis muaj neeg nyob hauv. Tus neeg tua phom tau khiav tawm ntawm qhov chaw ua ntej tub ceev xwm tuaj txog. Xov xwm ABC News ntxhov tawm tias lub Home Affairs Department tau qhib kev xaiv tsa cov neeg ua hauj lwm ywj pheej nrog rau ntau pua txoj hauj lwm yuav raug tshem tawm. Tsoom fwv Albanese government tau txiav cov peev nyiaj departmental budget ntawm lub sij hawm thaum nws txiav txim siab tsis faib nyiaj ntxiv los them rau cov ntawv cog lus them nyiaj hli tshiab. Xov xwm nthuav tawm Amelikas Meta loj tau tawm tsam Labor txoj kev npaj los them se rau cov platform digital loj tsis them rau kev siv xov xwm Australia ua kev hloov pauv kev nplua nuj uas tsoom fwv yuav yuam kom ua. Thawj pwm tsav Anthony Albanese tau tshaj tawm cov ntsiab lus ntawm Media Bargaining Initiative tshiab rau hnub Tuesday. Nws hais tias yuav tiv thaiv cov technology platform kom tsis txhob ua raws li lawv lub luag hauj lwm li cov kev cai lij choj twb muaj lawm los them nyiaj rau cov koom haum xov xwm. Cov tuam txhab technology company tau tawm tsam txoj cai lij choj sai, txawm tias Google tau ua ntau daim ntawv cog lus nrog rau media organization rau kev siv cov ntsiab lus xov xwm tsis lees txais kev se raws li tsis tsim nyog. Xov xwm Seven News hais tawm tias lub chaw tub ceev xwm loj tau raug kaw ib nrab vim muaj kev ntshai tias muaj pwm lom. Txhawj xeeb txog kev cuam tshuam rau kev noj qab haus huv mus sij hawm ntev rau cov tub ceev xwm. Cov tub ceev xwm raug yuam kom ua hauj lwm los ntawm lwm lub qhov chaw nrog nres tsheb rau hnub Tuesday vim tias cov ntu ntawm Logan District Headquarters nyob rau sab qab teb hnub tuaj Queensland tau raug kaw tom qab muaj kev ceeb toom txog kev noj qab haus huv sai, nrog rau kev ntshai tias pwm dub yuav kis thoob plaws lub tsev police station loj. Xov xwm 9 News nthuav tawm tias tus former federal leader, Labor leader Mark Latham tau raug txhib kom them tus MP hauv xeev rau kev nplua loj tshaj plaws muaj rau nws txoj kev sib deev. Tus txiv neej muaj 65 xyoo yuav raug yuam kom them rau Alex Greenwich 100 txhiab dollar tom qab ib qho tweet uas tau hais rau nws raug pom tias muaj kev thab plaub sib deev tsis raug cai. Cov lus tshaj tawm txog kev sib deev los ntawm New South Wales pawg neeg Upper House Independent hauv xyoo 2023 tau raug txiav txim siab ua ntej los ntawm lub xeev hais plaub Federal Court. Xov xwm 9 News hais ntxiv, kws phais neeg nto moo Doctor Reza Adib, tus kws tus khub ntawm tus thawj tswj Premier yav dhau los Anisha Patricia raug foob peb qhov kev ua phem los mos deev rau poj niam, ob qhov kev ua phem rau ywj pheej thiab ib qho ua phem rau kev mos deev. Tub ceev xwm liam tias Adib tau mos ib tug poj niam muaj hnub nyoog 30 xyoo deev ntawm qhov chaw nyob Goldwing Terrace ntawm Bailing Head hauv Gold Coast thaum tag ib tag hmo tav su thiab tawm mus rau cov ua pov thawj. Li nej sawv daws mloog tas los no yog xov xwm hauv teb chaws los ntawm kuv Tuam Yauj xov tooj cua 3 triple Z. Yog li nej twb tau mloog xov xwm los lawm ntev lawm, peb ntu xov tooj cua tso ib zaj yam suab rau cov niam cov txiv tuaj koom mloog nyob rau tag kis no. Txij no mus peb rov qab mloog peb ib tug sim nab hu nkauj los yog lus Nplog hu tias phab ej uas hu yam suab no.